Nasa tahaw na kita kan sa tong panduang termino, puon kan mag-asumir bilang alkalde an sa itong lingkod kan Hunyo 30, 2019. Kung giraray papaladon sa 2025, nasa tahaw naman kita kan siyam na taon na full term nin sarong alkalde. Huli ka ini, girumdumunta asin ilatag ang filosofiya sa pamamahala kan sa tong administrasyon. Tangaling sabot kan gabos asin magserbing framework kan report na ini sa mga taga-naga. Ang satuyang Naga City General Hospital mas dakula, bago, asin modernong ospital para sa mga taga-naga. Inidirektang simbagman sa satuyang aspirasyon na ang Naga maging mabaskog na syudad o healthy city. Kadakol kitang mapagpipilian manungod sa pag-access ng health services igdi sa satong syudad. Ang totoo po kayan ang mas gusto ta, libre sa gabos ng mga taga-naga. Good governance matters, but it matters more kung igwa nin malinaw na vision, huling igwang nahihiling na performance, asin pagmamaigot na simbagan ang mga problema asin angat na inaatubang kan sa tuong syudad. Nagpapasalamat po kami sa padagos po nindong suporta asin sana yaon man po giraray ang suporta sa Team Naga sa mga masurunod pang taon, sa mga masurunod pang laban. Naga na! Naga na! Salamat po.